maragoba ya bono nigo igatia babwatani boda boda na boigo abakugende gusabateneneri bechigali chechitiva gwase chigali chirori chinene chokwemukia emesigo kubwa mono muchanga ase chinsemo chire cha nyambera bono banyarire gutwara ukungusanana maragoba ya bono ase ukungusanana uku nigo kwairira chirori echo gwatwa ebirore ase chirori sano na ibire chanyara gusarigwa ase maragoba iga na boigo ebintu binde binge gwatwa engana bono abateneneri bechirori echo batebire buna serikali ya kaunti nebonete kwimukia igitambukiro kya bene kwene kyabuna oburindi bwatingiwe ase omuche busongo nekero bagikeirie ensemo eyo yabarundia bechipigipigi abo babire bakoreta tiburaburu gosegosigasegya abonchoreria ime ya busongo. Samari tankor ko Vincent Ondieki nchomo vice chairman oyo Kisii Lorry Transporters ena keirwe simi na rule kanisa this evening ingotebwa abantu bechipigipigi ba family abantu bane be makorokoro na munyokere na ikiregeti ekene chigari chiatire bosine chigari 7 no bisi ito nebunire ebirogo mbibunire kiregente gesariegeti so ginkobori nsekie yatomenyete bosen county ke yatomenyete to gwato mogavano ito lakini abantu aba bechipigipigi batosumbuire na ndo mogavano na maita abantu aba gosumbua abantu na enkoboria yenere enchera togochikomenya buna abantu babosongo nande abantu abechipigipigi babere bakomisa abantu baita abange tali bantu bagari tali pedestrian tali bantu bageni bagocha bosonga antu bwati morembe so na enkobori simba itu agochorete buno mogavano ito lakini direction yogo toira ya tobere yenkong if it means nese yo to bangerete gotorwani buna into abantu bamakorokoro we can tell you ntuntolere disesege yo bangete batinye bange sencherere erengia na ndoche sencherere erengia elinde tonyare korwana ese yo tete torwana togotumeka bamura bechipigipigi kera rituko bachirega igabone batete chigari cheito ntomaitie problem nyingi kiaba so please igento nande nanko irora nande gotebi abasigari baito ba Kisii County ga Central na kera base simi but base nere or react immediately ontomera abasigari abo bacha gotokonya so Kisii County yabeire ne county echisegi buna bogo kinesegi buna bogo iranesegi but buna intu buna nchomo vice chairman of Kisii Lorry Transporters ntoligo chikwanchirana gento kenge buna ekibuna bone gento kyabeira abantu bane mbaumiete abantu bane chigari echisaregete gento kintoligo chikwanchirana mbia mono.